أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, вайга кхаьчна цхьа ши хаттар дара. ТӀаккха дуьххьарлера хаттар вай пачхьалкхан низамах лаьцна ду. Таханлерчу дийнахь вай правительствоно, хӀокху тӀеман заманахь коьрта пачхьалкхан урхалла ГКД-но беш болу балхаца лаьцна доьзна ду, тӀаккха вай хиллиш, леллиш, дан лериниш, ткъа гонахьа лаьтташ долу дуьненан юкъахьа дӀабоьлхуш болу хийцамашца, геополитикаца, вай мел дакъа ду цу юкъахь, тӀаккха вай таханлерчу дийнахь хьайохьуш йолу политика йохуш юй теша, хӀокху хийцамашца, дуьненан юкъахь хьадогӀуш долу хьолашца хӀоттаелла юй теша я яц теша аьлла, иштта боккха чулацам болуш хаттар ду иза. Амма вай, Дала мукъалахь, иштта цхьа доцца жоп дала хьовсур ду цунна, хӀунда аьлча хӀора денбохург санна, вай пачхьалкхан куьйгалхо Ахьмад Закаев хӀокху сохьтана Украин махкахь волуш волу вай пачхьалкхан къоман Ӏалашо араяьккхина, накъосташца цигахь къахьоьгуш волу. Цо шен дийцаршкахь, хӀокху дуьненан юкъара иштта маьӀ-маьӀнера шен зӀене болуш болу информационный гӀирсашца болх беш вуй тӀетаьӀӀана, цундела цо иштта довзуьйтуш ду, дуьненна вай долу хьал хӀума, вай Ӏалашо, вай мича кхача гӀерта, гонахьа лаьтташ дерг хилларг а. ТӀаккха доккха долу дакъа, дуьххьарлера хаттар, вай коьрта пачхьалкхан низам, конституци хьокъехь ду, цу тӀехь бина болу цхьацца болу хийцамашех лаьцна ду. Лераме махкахой, вайна дӀахаийта ду, муьлхха пачхьалкхо шен кхиарехь, шен хийцалуш долу хьолаца коьрта пачхьалкхан низамна цу юкъара цхьацца долу статьяш хийца а хуьйцуш, иштта хьайохуш ю. Муьлхха пачхьалкхан низамехь ду и санна долу хӀума. Масала далор ду вай, масала, Америка пачхьалкх. Цара шайн коьрта пачхьалкхан низам тӀелаьцна 1787-гӀачу шарахь дуьйна дӀа ду, 27 хийцам бу цара шайн конституци тӀехь бина. Иштта хӀинца, масала, и шира конституци елахь, масех бӀе шарахь иштта оццул хийцамаш хилла церан. Амма хӀинца со Ӏаш волу махка, Герман пачхьалкхехь, хӀокхеран конституци тӀаьххьарлерниг тӀелаьцна 70 шо ду, хӀокху 70 шарахь 63 статья ю хӀокхара шайн конституци тӀера хийцина, шайн хьоле хьаьжжина, шайн хьашт хьаьжжина. Цундела вай пачхьалкхехь, хӀинца, масала, цу тӀехь бина болу цхьацца болу хийцамаш, и низамца ба бохуш, вай пачхьалкхан бухца бохуш болу хийцамаш бу вай буьйцуш берш, уьш хилла бу шуна, хир болуш бу шуна, вай хьолега, вай хьаштега хьаьжжина, тхуна вай хийцалуш долу. Вай хилла волу шолгӀа президент Аслан Масхадов, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, конституци хьокъехь шега хаттар делча, цо элира, тӀелаьцна хилла йолу конституци 1992-гӀачу шарахь, и конституци вай пачхьалкхан бух тӀечӀагӀбеш тӀелаьцна хир яра оцу хенахь, тӀаккха оьрсийн маттахь «Конституция переходного периода» ю шуна аьлла, иштта довзийтира цо иза. Цу тӀехь бан безаш болу хийцамаш, вай къоман Ӏалашо, хьашт хьаьжжина, вай дин, Ӏадат хьаьжжина хир болуш бу шуна аьлла. Цундела, лераме махкахой, цхьа хӀара хаттар иштта дукха дийца ца лаьа вайна, хӀунда аьлча дукха дийцина а ду, вай муьлххачу агӀо цхьа хӀокхунах лаьцна иштта къамел дан доладелча, масала, Ахьмад Закаевс, я аса, я кхечу вай, я пачхьалкхан урхаллахь болуш болу накъосташа, и вайн юкъара, вай къамел юкъара дешнаш хьа а дохий, и цхьацца йолу тобанаш шайн лаамца, шайна хетарехь, тӀаккха шаьш арабаьккхина болу балхе хьаьжжина, шайн Ӏалашоне хьаьжжина, и дешнаш керча а деш, хийца а деш, дӀаса а детташ, иштта шайн политика дӀахьош бу и нах тхуна. ТӀаккха царна шайна карор ду шаьш лелош дерг, амма вай довзуьйтур ду, вай Дала мукъалахь, вай пачхьалкхан коьрта низам, Дала пайхамар бохучунна тӀехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дӀанисдийр долуш ду, и дӀанисдеш хьадогӀуш ду, амма и шадерриг вай пачхьалкхан низамца гӀурч яккха ма езара, гӀурч а йоккхуш дийр ду вай, гонахьа дерг, вай дерг, леллиг, хиллиг лар а деш, вай хӀокху масех бӀе шарахь сатийсина йолу йозуш йоцу вай пачхьалкхан метта а хӀоттош, тӀаккха вай хӀокху новкъахь дӀабахана болу, вай гӀазотехь вай йижарий, вежарий, вай дай-наной, церан лаам ларбеш, тӀаккха ХӀара вай, хӀара цхьана дийнахь цхьанна хӀара лаарий, вукхунна важа лаарий, хӀокху хета-хетарш тӀехь хӀоттаделла хир долуш дац вай, низамца вай пачхьалкхо тӀелаьцна долу бух тӀехь хьадогӀур долуш ду вай, дӀагӀур долуш ду вай, иншааллахӀ. ШолгӀа хаттар, гергачу хенахь Европера шен лаамца Нохчийчу цӀа вахана волу Хьусайн Жамбетов, хӀинца цо цӀахь лелош долу цхьацца долу хьолашех лаьцна, и цунах хӀун эр дара, и вайна муха хета, муьлхачу суртехь го иза аьлла. ТӀаккха, лераме махкахой, хӀинца ша иза накъостех лаьцна, иштта цунах лаьцна, цуьнан цӀе а йохуш, иштта дийца хӀума дац вайна, и стага ша арабаьккхина болу некъ, ша мила ву, тӀаккха шен хӀун Ӏалашо ю, иза тӀехула вахьа а йиллина йовзуьйтуш ю вайна. ТӀаккха цо вайна ма-хаъара, цуьнан шен дешнаш ду уьш, ша хӀокху аренца ша кхиъна а ву ша, тӀаккха хӀокху вай къомана, вай махкана иштта сагатдина стаг ву ша боху цо. Йо, и сагаттар бахьана долуш, хӀокху аренца йолуш йолу вай нохчий массо а тобанаш яха ветвелла ву ша, хьан хӀун дуьйцу теша, нийсо мичахь ю теша, и нийсо лохуш лелла ву ша. ТӀаккха кхин хӀокху аренца кара а ца йина, йо, и цӀахь болчара хӀун дуьйцу теша аьлла, ша цӀа а ваханера ша. ТӀаккха и нах шен дог-ойланца, шен хьазарца цхьаьна богӀуш бу аьлла, царах хӀинца шен накъостий бина хӀорш бу, и ю сан меттиг аьлла, иза цигахь царна юкъахь саца а сецна, иштта хьавогӀуш ву. ТӀаккха цундела эцу накъостех лаьцна кхин цхьа дукха деха а доцу а хӀумма а дац. И накъост ша санна болу, шен дог-ойланца цхьаьна а вогӀуш болу ямартхойх дӀакхетта ву иза, иза ямартхой тобанна юкъа вахана накъост ву иза. ТӀаккха цуьнан дог-ойла, цуьнан хьажар, иза маьрша стаг дог-ойла, хьажар ца хилли, иза вайна хӀинца гуш ду, иза лай амал йолуш стаг хилла иза, тӀаккха ша и шен амал хиларе терра, шен хьажар иштта хиларе терра, и ша санна болчаьрца цхьаьна а кхетта, хӀинца цигахь иштта царна юкъа а кхетта, хьавогӀуш стаг ву иза. Цундела иштта и стаг хьехор вац вай, вай иштта жимма доцца иштта хьал дуьйцур ду вай. Вай цӀахь хӀоьттина долу хьал, тӀаккха шайн дийцарехь, шайн къамелаш юкъахь, шайн идеологи эр ду вай. Цу юкъахь иштта хьайохьуш яра и цӀерачара, эцу ямартхоша, 2003-чу шарахь референдум йина шаьш, тӀаккха нохчийн къам Россин пачхьалкх юкъахь саца лууш а ду, тӀаккха чӀогӀа муьтӀахь а ду, Россин пачхьалкхана, Ӏедална а бохуш, боьдуш боккха тӀом болуш, хӀаллакдеш къам долуш, еш зачисткаш а йолуш дона хӀора юьртахь, и къам гӀарт аьлла сатта а дина, охьа а таӀийна. ТӀаккха, хӀара ву шуна орцахваьлла веана, шу кӀелхьардаккха нохчийн къоман къонах аьлла, иштта Ахьмад-Хьаьжа аьлла, иштта и къонах ву шуна аьлла, цунах роли спасителя нации олу иза. ТӀаккха иштта хан-заманца вай гӀелоне хьаьжжина, хӀокху дуьнено тесна дитина дара вай къам а, эцу Россин пачхьалкхан, империно цаьрга хӀаллакдайта шайн Ӏалашонаш, шайн экономический, кхидолу Ӏалашонаш хьалха а яьхна, вай мел чӀогӀа мохь беттарх, хӀара кхана шу кӀентан дӀакхочур долуш ду шуна, хӀинца сацадайта, де тхуна цхьа жима накъосталла, бакъдерг мукъане ала тхан хьокъехь бохуш, вай хьалхабевлла болу вай президенташ, Дала гӀазотехь бойла уьш, цара массара мохь беттачу хенахь вай дитина дара хӀокху дуьнено. Йо, иштта ду хьуна, вай къам сатта а дина, хӀаллак а дина, кхера а дина, охьатаӀийна дара, но кагдина дацара. Эцу хенахь иштта къам кӀелхьардоккхуш ду, вай кегийрхой кӀелхьарбохуш бу аьлла, иштта шайн идеологи царна оьрсаша разработать йина йолу идеологи яра, политтехнологи олу цунна. Цуьнца царна иштта хьаеана политикаца, масала, иштта хан-заманца гӀаланаш меттахӀиттош, ярташ меттахӀиттош, некъаш дохкуш, газ юьллуш, иштта пенсеш луш аьлла, иштта, амма нийсалош ала йиш йоцуш, маьрша хьажа йиш йоцуш, чуьра аравала, дехьавала, сехьавала, я жима стаг, я зудабер, и агӀонаш йоцуш, тӀаккха вай Ӏадат а, гӀиллакх а, гӀуллакх а, тӀаккха динца долу хӀума, массо а хӀума шай эца Лубянке агӀо, вай мостагӀчун, коьрта мостагӀчун лаамца дӀа а хӀоттийна, хьадогӀуш, иштта хьадеара цигахь. ТӀаккха вайна ма-хаъара, оьрсийн пачхьалкхан политика, цхьаллиг хӀора цхьа къам кога метта ира а хӀоттийтина, я цунна чу са а даийтина шай куьйга кӀелахь долуш долу, шаьш йийсаре лаьцна болу махкашкахь, уьш бахийта хилла яц церан, цхьанний импери яц и Ӏалашонаш, Российский импери, ирх-пурх яц иза, дуй, къаьсттина шен боьхаллица, хӀокху дуьненна йовзуш ю иза хӀинца ма-ярра, шен йолуш йолу цӀе а йоккхуш, юьйцуш ю иза. Юха хӀинца таханлерчу дийнахь гуш ду вайна, эцу къоман тӀехь латтош бу дерг цара, вай нохчийн кегий нах хӀора дийнахь баьӀнашкахь хьа а лоьцуш, лаахь, ца лаахь, новкъахь, боьлхучу новкъахь, ша махкара аравалуш верг веди цигара, водуш ву цигара, и нуьцкъала Украина махка дӀа а хьежош, цигахь и Российский импери, иза хьалхадаьлла йолу церан иза Путин бохуш йолу иза боьхамийн лаам чекхбоккхуш, хӀаллакбойтуш бу вай кегий нах. ТӀаккха хӀинца ша ма-ярра, хӀинца хан-замано, хӀокхеран идеологи, хӀокхаран дийцинаш, хӀокхеран хабарш, хӀокхеран аьшпаш, хӀокхара тиларе дигна долу къам хӀума иза тӀехула доккхуш, и билгал а долуш, хьагуш сурт ду вайна, вай Нохчийчохь лаьтташ дерг дона. ТӀаккха таханлерчу дийнахь вайна цӀахь дерг хӀун ду хууш, ша аравалуш верг, водалуш верг вай кегий нах, уьш чуьрчу наха шайн сомком вовшах тухий, муьлххачу пачхьалкхехула, масала, Азербайджанехула, Гуьржийн махкахула, тӀаккха кхечу махкашхула, Казахстанехула, таханлера селхана томар дийнахь хуьлу, Киргизехула хьавагӀа етташ цхьа жима стаг ву цигахь долу бухара Ӏедало лаца а лаьцна, цӀа вала, дӀавала кечвина дона. Иштта шайн ма-хуьллу эцу махкара арабовла гӀерташ вай кегий нах бу, хӀунда аьлча хӀокхара мел хӀуъа дийцинехь, хӀуъа ца дийцинехь, и нохчийн къам Ӏехаделла дац цаьрга, шаьш Ӏехабелла бу уьш, амма и къам Ӏехаделла дац цаьрга. Царна хаьа, и кхуьуш долу и керла чкъор делахь, мила ву, мила хӀокхара ма-дийццара и дош леладо-кх хӀокхара герой бохуш. Шайн къоман геройш, шайн къоман турпалхой, шайн къоман къонахий муьлш бу хаьа, цара лелийнарг а хаьа. ТӀаккха хӀокхара лелош дерг а хаьа, хӀорш муьлш бу хаьа, хӀокхеран хӀун цӀераш ю хаьа дона, хӀокху ямартхойн нехан дона. Иштта дона, хӀокхара хьайохьуш йолу шайн идеологи, и политика таханлерчу дийнахь йоккха хан ца елий, цхьа чкъор вай кегийрхой кхин а ларам ди, амма и уггаре дуьххьалера могӀанашкахь уьш хӀаллакбан яхьий бохуш, динца ду бохуш, шайна хета-хетарш дуьйцуш, и кегий нах вай хӀаллакбан дӀа, эцу Украина махка дӀахьежош бу, цигахь уьш хӀаллакьхуьлуш бу, вайна ма-хаъара дона. ТӀаккха иштта хӀара политика, хӀара дуьненна йовзана ю, хӀара лелош дерг ду иза, тӀаккха нохчийн къоман, нохчийн къам мел хӀу эцу балхана юкъахь дакъа лоцуш ду, вай массо а агӀо юкъа хьахийна, и коьрта мостагӀа, эцу украинхой нохчий бу аьлла, эцу суртехь гайтийта гӀерташ, и российский пропаганди, и цӀера царна дохкаделла долу хӀара жӀаьлеш чӀогӀа къахьийгара цара, амма, алхьамдулиллахӀ, эцу хӀуманна само еш, 2014-чу шарахь дуьйна дахьа, эцу Украина махка ваха бахана хилла болу вай кегийра нах. ТӀаккха Ӏийса Мунаев, Дала гӀазотехь войла иза, Джохар Дудаев батальон аьлла цӀарах иштта добровольческий батальон кхоьллина, юха цуьнца цхьаьна Муслимар, Шайх Мансур батальон кхоьллина ду цигахь, иштта вай къонахий цӀарах. Иштта цара цигахь вай къоман юкъахьий, хӀокху ямартлошна юкъахьий, хӀун башхо ю гойтуш дуьххьара дуьйна дӀа къахьоьгу уьш буьйлабелар, тӀаккха тохка дуьйна дӀа дӀаболабелар шолгӀачу. Эр ду вай боккхачу тӀамехьа, и дӀаболабеллачу хенахь дуьйна дӀа нохчийн пачхьалкх Ичкери куьйгалхой Ахьмад Закаев хьалха а волуш, цига ваха бахана, цигахь хӀинца вай кога метта ирхӀоттош вай эскар ду. ХӀинца Украинахьа ялх батальон ю, тӀаккха эцу гӀазкхашкара, эцу Российский империниг шайн чӀира хьаэца лууш вай дукха кегий нах бу ду. ТӀаккха Ӏабдул-Хьаким ву цига, шен накъосташца цхьаьна ваха веана. Дела реза хуьлда царна массарна, Дала сий дойла, Дала Ӏалашбойла и кӀентий, къонахий вай. ТӀаккха иштта хӀара лаьтташ хӀара болх болуш, тӀаккха хӀокху дуьненна нохчийн къам хӀун ду, нохчийн къоман лаам хӀун бу, тӀаккха хӀара ямартхой хӀорш муьлш бу, хӀокхеран шайн цхьа цӀарца лелош болу аьлла, иза довзна а ду, хӀинца дика довзуш хьадогӀуш а ду. Юха хӀокху муьрехь, хӀокху юкъара а ваьлла, шен лаамца цхьаммо хьийзош а воцуш, я цхьаммо ницкъ бина а боцуш, я цхьаммо цӀа вола аьлла, цӀера нах йийсаре лаьцна, я хьийза а бина, цхьаъ хӀума а доцуш волу хӀара стаг ван а вахана, дуьйхьна, царна юкъа дӀакхийти, тӀаккха шен меттиг ю боху цо иза, шех терчарех и дӀакхийти-кх. И шен дог-ойла билгалъяьккхи цо, гайти цо. Ткъа юха тӀаккха а боху вай, эцу ямартхочуьнга хӀинца керла ямартхо вора, хӀинца хӀокхо лелийнарг-м хӀинццалц цигахь цхьаммо лелийна а дац, тхуна, масала, эцу хьалхара Мартан тӀе а вахана, Закаевера уьйтӀа а вахана, эцу уьйтӀара, масала, вайна ма-хаъара, хӀокху дуьненна довзуш ду иза. Цхьа-ши бутт хьалхе дуьйна да, ши жима стаг вара, чуьра дӀа а вигина, тӀаккха цхьаъ дӀахийцара цара, шолгӀаниг нуьцкъала, кхин болу нуьцкъала царний цхьацца агӀо шайн эцу ямарт структурашна реза воцуш болу, шайна тӀе ца тайна волуш волу, я кхин хьажар долуш волу, шайна юкъара хилла болу нах а цхьаьна вовшах а тоьхна, я цхьацца агӀо эцу Галморзовхой лелла хилла болу цхьацца болу кегий нах вовшах а тоьхна, уьш нуьцкъала Украине хьовсий цара, иштта оцу кепара и Закаевера шина баттахь герга чохь валлийна волу Хьусайн бохуш волу и жима стаг, иза Украин махка а вахийтина, цигахь цунна видео а йоккхуш, хӀокху Россин империн гӀароллина арадовла ду шаьш бохуш къамел а дойтуш, иштта цуьнга и болх байти цара дона, цунах тоам ца хуьлуш, Ӏаба ца Ӏебаш эр ду кхойда. ХӀара Хьусайн Джамбетов бохуш вара стаг сий тӀе а кхойдана, уьйтӀа а вахана, и нах, и Закаевара вахьа а ховшийна, цаьрга хӀара цхьа байракх ю, хӀара байракх дӀатоха а езар ю аша, хӀокху байракхан сий дан а дезар ду аша. ТӀаккха шайн стаг хӀора дийнахь, и Ахьмад Закаев, и шайн чуьра велахь, цунна неӀалташ кхайкхош, цунна дона и шаьш саца а ван везаш ву аша бохуш, иштта цхьа декъаза къамел ду эцу стага деш дерг, ша хӀун дуьйцу а, муха дуьйцу а цунна хаий, ца хаий, и дац вай дуьйцуш дерг, амма цуьнан дагахь дерг вайна хуур дац, тхуна цо хӀун леладо, цо дечу хӀуманца хьан гуш ду вай, тӀаккха, масала, Ӏумар бин аль-Хаттабас ма-аллара, дагахь долуш дерг, вай наха дагахь дерг вайна хуур дац. Амма вай деш долу хьукам цара лелош болу некъе хьаьжжина хир ду-кх вай, аьлла ду-кх вай. Ткъа Дала мукъалахь, вай дино ма боху хьукам хир ду, вай Ӏадато ма боху хьукам вай лелор долуш ду-кх. И муьлхха и ямартхо велахь, и велахь, кхин верг велахь, масала, цуьнан гергара нах белахь, хӀокху Европехь, масала, эцу Хьусайнан да ву Ӏабдулхьамид. ТӀаккха эцу Ӏабдулхьамидан иштта цхьа майдан даьлла долу, цуьнан цхьацца къамел а ду YouTube чохь, шен кӀентан хьокъехь долуш долу. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта Ӏабдулхьамида цхьа кхечу кепара, иштта цхьа суртехь къамелаш дина бохуш, хеза шен кӀентан хьокъехь, иштта тӀетайна а ву ша бохуш. Амма иза Ӏабдулхьамида, цо ойла езар ю, шайн Джамбетов вана, шен кӀентан хьокъехь и лелар долуш долу вай Ӏадатта, вай динна, вай гӀиллакх-гӀуллакх царний хир ду шу царний долуш долу хьукам а. ТӀаккха уьш муьлш белахь боху вай юха, тӀаккха цунна еш само ю вай хӀокху нахе. Юха цхьа цӀераш йоху цара, масала, вай дӀабахана болу къонахой цӀераш йохуш, иштта, масала, Шайх Мансур, Тайми Бийболат, Бойсхар, масала, кхин заманашкахь хилла болу вай къонахий буьйцуш, церан иштта эцу новкъахь лаьтташ ду шаьш бохуш. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Вайна гуш ду-кх. Дала нисвинарг нисвелла, Дала нис ца винарг нислур волу воцу хаьа вайна, и даг тӀехь, и хьекъална, и бӀаьргашна, Ма чӀогӀа ду хьуна Дала иштта шен нийса хьукам деш верг АллахӀ ву, вайна ма-хаъара массо а хӀуманна. Шу хьокъехь ду хьуна, шу леларе, шу дог-ойлане хьаьжжина, ма тилар чохь ду-кх шу ду хьуна. Дала нис ца дахь, нислур доцуш. Шайх Мансур, Дала гӀазотехь войла иза. Шайх Мансур, таханлерчу дийнахьа, Шайх Мансур тӀаьхьенах ву бохуш, Шайх Мансур кошта куьйгалхо ву бохуш, Ӏаш цхьа стаг ву цигахь ваха а хиъна. ТӀаьхьенах ву боху цо ша. Вац, хьо вац цунна тӀаьхьенах. Цуьнан тӀаьхьенах болуш болу кӀентий таханлерчу дийнахь Шайх Мансур батальон шайн цӀе а тиллина, иза къонахчун цӀе, цуьнан сий-ларам беш, иза Украин махкахь а, цуьнан цӀарах кошчаш, цуьнан цӀарах урамаш цӀераш хуьйцуьйтуш, эцу махкахь хьабохуш берш, уьш бу хьуна. ХӀокху меттехь вай ду хьуна цуьнан тӀаьхьенах дерш. Шайх Мансур, шена хӀара массо а дуьне бахам шена дӀакховдийначул тӀаьхьа Кавказ къаьмнаш хьалха ваьллиг вийр вара хьо тхуна тӀетайначул тӀаьхьа аьлла. Цо аьллиг хаьа вайна шен заман чохь. Цхьана хӀуманна, хӀокху дуьненан хӀуманна ша хуьйцур дацара аьлла дуй, хӀокху кепара ша каравахана шуна. Иштта хӀокхахь хилар, и бу шена хуьлуш болу хӀокху сохьтан ницкъ аьлла. ТӀаккха буьйцуш, ойла еш буьйцуш, Илсхан-Юртара Киши-Хьаьжа, Дела реза хуьлда цунна. Ӏовда Ӏела, кхиболу вай ойла еш буьйцуш. Цу некъахь ду шаьш бохуш, эца баккхий вай шайхаш. Шу муха ду церан некъахь? Шу хоттаделла а ма дац шуна, аша лелош дерг, эца вай къонахчий хьабеана болу некъ царний шу цхьаъ хӀума дан а ма дац, шу хила йиш йолуш ма дац. Шу тиларш, шу Ӏехадаларш, шу царний ду. Шу некъ ямартхойн некъ бу, къонахийн некъ и кхин некъ бу. Къонах, и милла велахь а, шен маршонна новкъахь лаьттина ву. Динца агӀо къахьоьгуш и хила велахь, я шен даймохк маьрша баккха Турцане къахьегна хила велахь а, маршо, шен юьззина шен кийрахь маршо йолуш, и маршоне ша санна болу накъосташна юххе хьавеана ву иза. Синош цхьаьна хилла ду церан, хьажар цхьаъ хилла ду церан, некъаш цхьаъ хилла ду церан. Уьш бу вай даймехкан къонахий. Церан тӀехь и таханлерчу дийнахь къахьоьгуш ю, кхидӀа а эца новкъахь лаьтташ ю. Шун некъ ямартхойн некъ бу, кхин бан а бац, кхин цӀе а яц. Жоп доьхур долуш болу йогӀу тӀаккха боху вай. Ӏадатца, гӀиллакх, гӀуллакхца, динца, иншааллахӀ, хӀокху дуьнен чохь а долуша хьукам дийр ду шуна, жоьпалле озор ду. Иштта и хьал ду, лераме махкой, тӀаккха хӀара иштта цхьа доцца дахта ца лаьа вайна хӀара къамел, шу хан ца яйа, тӀаккха кхин а вай дийца хьахо дезаш, хьахо лууш дуккха хӀума а ду. Дукха аренгахь болуш болчу нахе ду, тӀаккха вай цӀахь болчаьрга, вай махкошкахь а бу. ТӀаккха дуьхьал дӀа йогӀу тӀаккха боху вай. ХӀокху маршонна новкъахь вай лаьттина болу, сатийсина болу вай махкошка цхьа жиммала са а тохаш, Дала собар лойла шуна, Дала Ӏалаш дойла шу. ТӀаккха и вай дика дайш, и вай шайхаш, вай эвлаяаш йийцина йолу зама а герга ю шуна. И Дала вайна иза маца кхочур ду ца хаьа вайна, амма эцу новкъахь къахьоьгуш нах бу шуна, хӀокху пачхьалкхан бух, хӀокху пачхьалкхан низам лардеш хьабохуш нах бу шуна, хир болуш бу шуна, хӀунда аьлча ХӀокху пачхьалкхана, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери эр ду хӀара, хӀара вай кога метта ирахӀоттийначохь дуьйна дахьа, масийтта бӀе эзар адам хӀокху керлачу заманахь дӀадаьлла вай хӀокху новкъахь. ТӀаккха хьалха дӀаяхана йолу заманашкахь, хаьа вайна, хӀокху новкъанна дукха боккха мах бу вай охьабиллина. Цундела хӀара некъ, хӀара цӀена, деши санна цӀена эр ду вай. ХӀара некъ Дала ларбеш бу шуна. ХӀокху новкъахьа баккъала а Дела шен дуьхьа хаза цӀена ниятца, Дала пайхамар бохучу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, бохург деш, гӀалаташ дийлахь, и ша дуьйлуш долу гӀалатан къера а хуьлуш, хьабохуш болу нах хи бой нисбала а гӀерташ, хьабохуш болу нах бой латталуш бац шуна. Вуьш а къуфф не ала лелхаш бу шуна, цхьацца бахьанаш а хӀиттой. Шайх терчарна юкъа а бетталуш, эстобанаш санна цхьаьна бу уьш. ТӀаккха хӀора тобанна, хӀора нахана, хӀора адаманна Дала шайх терчаьрца гӀаттор ду аьлла ду-кх вай. Иза къематдийнахь. Дала шен къинхетамца юьхькӀай чохь долчарех, Аль-Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир долчарех тӀедоьгӀна, когадоьгӀна хила долчу тобанна юкъахь гӀаттор вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.